Dirajai Raja Barat. Di sonoeng. Rak marna tapak dohami dok Raja ni pemurut Rajai marga manulang. Mada betok kamu. Ima di ulas ni roha. Naung majalo pamasu-masuon nakinan. Beruta dohot hilata. Sian bagas joron itu hatta marhiti na posona. Sialani doang ge idoli. Asa marhiti ulo sadarionnya. Dohok mahamutong. Mama masuk beruta. Manang sedih itu tuh. Beri mangalak buru. Burun ditulang ge. Sialani do dihoang ge duluku. Dewa sian sinamok ni burutai. Hupas hatami do dison. Napatari dahom matongi. Sisa ada buru hita. Iya hami jolo hamu mai pudi. Iya hamu ijolo hai mai pudi. Hami mai tong persinuan. Hamu ma penudun. Anggi doli tung songo dia be. Pangalahone. Jabar sinamot. Ni tulang nabuh pas hatami. Asa siti masih gopa golong ulang pangarahuna. Otik susah dia mon. Las maruhane yang giduliku. Jala amat tadi batamat tong namang gohi. Pasu-pasuna dihita seluhuna. Sialani permusik nami. Neng dapat tolong nai mah tulang nehela nami. Anggi duli nami Rajai. Raja Barat. Asa beda memang mah musik. Haha nami upung nami sebenarnya daktar do haha nami ala upung nami do hamu jadi di hamu si batuan ni bere nami last roha nami ala di foto bere nami odo bangari boru ditulakna do tongi boru hasibuan tung boru hasibu apa boru tabarak do honggo di jolo nami di hope bere hasibu aku tabarak sada deh jadi panggilan nami molo denggakko tu nama rena toras kosongan ini toko marna simatua suang songan ini toko buru jadi molo tukarong permasalahan di bagas muna aduan suatu murah-raho bangelu tu hasibuan ala adong dope hami huta barat bapak muna na toras muna jadi di ho buru tung buru hasibu ape ho anggo di bagas nami dak buru do hono nami ho buru hasibuan ko buru tabarak do jadi bere nami onong mangalak periban na do wetok kami jadi di hamu upung nami jadi tung sada do hita mangadopi pangurota aduan molo hamu di jolo hami do tong di budi molo tikina hami di jolo hamu do tong di budi jadi masih amin-amina masih tukul-tukulan mahita mangadopi akka panguraton asa dinggar rumah tangga mas tamyak kita asa dinggar tong perumah tanggaon di buruton jadi tang yang nami saya hatok mau bere dililitan dormu asa tabalas ni roha siano tujulonan hatani jadi di pasar tamu tu son sinamok di buruta las dorohan nami jadi sisa ada buru mahita siano tujulanan jadi ala esod do peadong ngupungna ati bea ong siol hatana lawan dok hatana tu papuna keluarga jadi sidok mau lihat
parsohot ni pahopu ni jadi dialog buru muna jadi gawe buru nami mai buru gawe pahopuku mai nuai dang buru koi buru ya alani anakku do jadi saya dipasu-pasu tu hatta mah jadi di pasah tamu tu kami sinamot ni pahopan jadi kelas rohanami manjaloon saya pasu-pasu tu hatta mah saya pasi-pasi ta tujuluanon jadi tangyang marsi tangyangan mahita jadi saya ditupahi tu hatta mahita tujuluanon imah hatak Arong siya kita. Iba sa nasi kami. Dia mo parang musik nami. Karena yang jalangon nami mah. Anggi dulu nami on razai na berat. Asal emang maju. Musik na hobartusi. Satabi mamang amang raja bolon. Satabi mainang irang sori padang. Satabi di hambunan. Otangan dengan sahutan. Narotu pesta uju. Di anak namion. Mengaudur behani dohot perboruan. Mendapoton hamu tulang di pangolion. Nanaho pasahaton. Titip merah kupon. Narotu jolomuna. Naliat nalolong. Bulung di namarat tapu. Tu bulung di simar lasunai. Jika lo mati timaraku. Didok mahata pasu-pasu. Dekeni haudulan. Pacamuran di nereng. Saya hotoi baru ditulang. Baru disepedi anak pereng. Saya hotoi baru ditulang. Baru disepedi anak pereng. Satabi amang raja belum. Satabi mainan irang sori padang. Satabi di hambunan. Otangan dengan sahutan. Narotu pesta lucu. Di anak nanion. Nungaudur behami dohot perboruan. Mendapoton hamu tulang di pangolion. Nalaho pasaton. Titip merah kupon. Narotu jolomuna. Naliat lalolong. Bulung di namarat naput. Tu bulung di simar lasunai. Jika lo mati timaraku. Didok mahata pasu-pasu. Dekeni haudulan. Baik pencemuran di rere. Setoi pun ditulang. Baru disepedi anak pereng. Saya hotoi baru ditulang. Baru disepedi anak pereng. Saya hotoi baru ditulang.